Muito, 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 muito boa tarde. N kre dende nhos grandi notísia. Francisco na kaminhu di Stadus Unidus. Francisco ta txiga Merka dia 13 di Marsu i e ta fika ti dia 16 di Marsu. Nton nu ten enkontru ku Francisco ali na Merka na Asosiason Kabuverdiana di Brockton Prósimu sábadu, dia 15 di marsu, pa 4 óra di tardi. 4 óra di tardi, Francisco ta sta na Asosiason di Brockton, Asosiason Kabuverdiana di Brockton, na undi ki e ta ba ten enkontru ku militantis. Mas abo ki é ka militanti, ki ten adimirason pa Francisco Carvalho, Bu sta konvidadu tanbê, purki Asosiason Kabuverdiana di Brockton é di nos tudu, é di tudu kabuverdianu. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos ki sta li na Mérka, nu ten ki resebe Francisco kalorozamenti, purki é el ki sa ta ben salva-nu i salva nos família na Kabu Verdi. Francisco ki sa ta ben da-nu ospital. Francisco ki sa ta ben da-nu avion, Francisco ki sa ben da-nu barku, Francisco ki sa ben da-nu universidadi, Francisco ki sa ben da-nu kuléjiu, Francisco ki sa ben da-nu jardin, Francisco ki sa ben da-nu kuartu banhu para todos, kaza para todos, agu para todos, agrikultura para todos, i transporti para todos, viajen para todos, tudu para todos. Francisco Carvalho sa ta ben ten enkontru ku kabuverdianu li na Merka, purki es enkontru é un kaminhada pa lijislativa, é prizidensial di PSB, ma pa lijislativa, purki Francisco é o futuru prizidenti i primeru-ministru di Kabu Verdi. Pur isu ki N sta li ta konvida tudu kabuverdianu ali na Merka. Nu ten kel enkontru dia 15 prósimu sábadu, na undi ki Francisco ta ben fala sobri se proposta ke tene pa povu di Kabu Verdi i tanben pa militantis, purki Sima sta ka pode fika. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos li, gentis, nhos konpartilha, purki Francisco é povu. N kre fla kada un di nhos, nhos konpartilha, xa-m ben konpartilha kel live li, purki N ta ben fala un poku sobri es vizita di Francisco na Stadus Unidus di Amérika. Francisco. E ka foi visi-prizidenti, e ka foi prizidenti di paicv, mas e vizita militantis i povu di kabuverdianus li na Merka 3 bes na un mandatu di 4 anu. Kel-li é un koiza fasinanti di Francisco Carvalho. Purkê ki N ta fla nhos? Purkê nunka prizidenti di Kabu Verdi i prizidenti di PAICV ben vizita militantis di di PAICV ali na Merka. Ten militanti di PAICV ki nunka odja Rui Semedo. I Nuias komu visi-prizidenti nunka binha vizitaba militanti. E binha komu prizidenti di Kâmara. Francisco nunka binha komu prizidenti i visi-prizidenti purki el nunka foi visi-prizidenti i nen prizidenti. Nton e ka tinha lijitimidadi di fazeba es sirvisu. Ma e ben 3 bes ben vizita kumunidadi kabuverdiana komu Prizidenti di kapital i guvernador di Kabu Verdi, di kapital di Kabu Verdi, Praia Maria, Ilha di Santiagu, Kabu Verdi interu, purki Praia é kurason di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li, es trabadju di Francisco é trabadju ki Cabral realizaba kantu e ba luta kontra purtuges na diskolonizason di Kabu Verdi i di Guiné-Bissau. Francisco sa ta ben diskoloniza povu pa pulítikus ki da povu mizéria. Pobreza, falta di saúdi, falta di transporti, falta di avion, falta di barku, falta di kondisons di kriansas ten un jardin, un rifeison kenti, falta di insuguransa ki ten, purki nu ka ten suguransa na Kabu Verdi, tudu kaza é gradadu, janela, porta, riba kaza, terseru andar, kuartu andar, tudu é gradadu, pamodi Kabu Verdi é un kadia ki pulítiku torna, na undi ki duentis ta móre pamodi ka ten un. barku pa ivakuason, un avion pa ivakuason, un anbulánsia pa ivakuason. Dentu di própi ilha, algen ta móre pamodi ka ten meiu di transpórti pa el sai di un zóna pa kel otu. Francisco Carvalho sa ta ben traze kel soluson pa di ki jóvens sa tudu dizusperadu. Jóvens kre sô sai di Kabu Verdi. Nton Francisco Carvalho ta ben traze kes proposta la pa agrikultura. pa peska. Kabu Verdi é riku, ma é ku Francisco Carvalho. Nton, kuzê ki N sa fla nhos, es vizita di Francisco Carvalho li na Merka é un vizita di kumunidadi. É di militantis, ma é di kumunidadi. Pamodi PAICV é partidu di povu. PAICV é partidu da eskerda. Eskerda é na undi ki ta fikadu nos kurason. PAICV é kel partidu ki senpri na storial, Desdi Amílcar Cabral di PAIGC ben PAICV, mas dispos últimus ténpu li na dimokrasia, PAICV bira bira mo ki direita. PAICV fika ka ta inporta ku se povu. I PAICV gosi li sta nun situason krítiku na undi ki José Maria Neves, Ulisses Correia Silva i Rui Semedo, prizidenti, visi-prizidenti Nuia, sekretáriu-jeral, es kre poi ses prizidenti prizidenti di PAICV. Kual é ses interesi? É pamodi es kre fika la pa tudu ténpu. Nton, Francisco Carvalho é kel ómi ki sa ta ben traze-nu kel trankuilidadi ki dja nu ten dékadas i dékadas ta vive na un situason tristi, prinsipalmenti nos imigranti ki ten kondisons finanseira, ten kondisons fasilidadi di viaja, pamodi ken ki sta na Europa ten pasaporti, ten dukumentu europeu, kel ki sta li na Merka ten dukumentu amerikanu. Nos go nu ka pode ba nos tera, nu pode viaja pa tudu kantu du mundu, menus Kabu Verdi ki é un dor di kabesa, pamodi na 1.5 milhon di imigranti ki sta na diaspura ka ta txiga 0,00001 é menus 1 pa ba Kabu Verdi. Nton Francisco é kel omi ki ta ben traze-nu. So pa nhos tene un noson, N ta mostra nhos kuze ki Francisco fla, si kel-li é diminisível, kel-li é ki país ki nu tene. Francisco na Mérka! Francisco na Mérka! Axu ki Trump ten ki ben rasebe Francisco. Porque Trump fla el koruptu el ka kre resebe. Francisco é kel omi ki sa ta ben ileva Kabu Verdi pa fronteiras fora. Francisco ta ben ten enkontru ku tudu kes grandis prizidenti la, ma pa adimira-l, pa Trump adimira Francisco se pamodi? Pamodi Francisco é di povu. Sima Trump fla Make America Great Again, Francisco sa ta ben faze Cabo Verde Great Again. É Francisco Carvalho, porque Nuias ka ten nada di da Cabo Verde. Ulisses, dja não é problema di Ulisses. José Maria Neves, Deus me livre. Nton, Francisco é kel omi ki sa ta ben make Cabo Verde Great Again, ki tudu kabuverdianu ta sta djuntu, ki tudu kabuverdianu ta vive na armonia, tudu vizinhu é família, tudu mininu é fidju di tudu Algen ki ten ki ten ses fidju, purki tudu mai é mai di tudu mai, tudu pai é pai di tudu pai. I ka ten partidu pa dividi-nu. Ka nu dexa partidu dividi-nu. Ka nu dexa mpd nen paicv dividi-nu, purki Francisco é ka partidu. Djentis, Francisco é ka partidu. Francisco é povu. Francisco é di paicv, evidenti. E ta faze parti di paicv, ma ma e kre toma, e kre ganha paicv pa paicv entra na kaza di kada un kabuverdianu. Pa kaba ku es gera di partidu ki izisti. Purki Francisco é soluson di Kabu Verdi. Pur isu ki N sta li ta pidi tudu nhos pa nu resebe Francisco kalorozamenti dia 15 na Asosiason Kabuverdiana. di Brockton, Asosiason Kabuverdianu di Brockton, ki é 4 óra di tardi pa nu intxi Asosiason di Kabuverdianu di Boston, na undi ki nu ta poi Asosiason di Boston, Kabuverdianu di Brockton ki digu, la di riba pa nu tene el xeiu, ka ten lugar di xinta. Pur isu ki N ta fla-u, bo ki é kabuverdianu, bo ki ten sonhu di ba invisti, bo ki ten gana pa bu fidju ten sta na Kabu Verdi, ser kabuverdianu, é só ku Francisco Carvalho. Bo ki kre ten indústria, bo ki kre ten fábrika, bo ki ten kabeleireira, bo ki kre ten un kau di mekâniku, un loja di pésa, lugar di aluger karu, un otel, un ristoranti, un skóla di di artizanatu ô di dansa ô di kultura, di algu ki nu ten na stranjeru, bo pode poi dentu di Kabu Verdi. Si stranjeru meste-nu, ki fari Kabu Verdi. Agora, kuzê ki pulítikus faze? José Maria Carlos Veiga, 10 anu, José Maria Neves, 15 anu, Ulisses Correia Silva, más 15 anu, é só dinheru ki es toma-nu. Nhos ka repara? Anos é estúpidu. Anos é un povu estúpidu. Imigranti, anos nu ta tratadu di buru, di ignoranti. Nu ta trabadja dentu di sol, dentu di txuba, dentu di friu, fora di nos tera, na otu lingua, sen oportunidadi, sen nada ki nos xeiu di oportunidadi ki digu na stranjeru, mas nos kurason sta Kabu Verdi moradu na nos. Nunka Carlos Veiga tra-nu Kabu Verdi di nos kurason. Nunka Zé Maria Neves konsigi tra-nu Kabu Verdi di nos kurason. Nunka Ulisses Correia Silva konsigi tra-nu Kabu Verdi di nos kurason. Purki nos é imigranti, nos é oksijéniu di Kabu Verdi. Mas Nos oxigênio di Cabo Verde sta bruto, sa em potência. Nu ka refinado pamó políticos di Cabo Verde ta robanu nos dinheiro. É nos ki ta sustenta banco, é nos ki ta sustenta funções públicas, é nos ki ta sustenta família, é nos ki ta ajuda ku bombeiro, ku anbulánsia, ku kamas pa ospital, kadernus, lápis di skóla, kits pa mininus pode ba skóla, ki sikrê nu ka konxe kes mininu, pamodi nos nu ten amor a Kabu Verdi. I dispôs nos imigranti djuntu di Zé Luís, nu ta apoia pa Zé Luís ba tra kes algen ki sta déntu di ospital. Ô otu ki sta na kaza botadu ki mandadu ba móre, Zé Luís ta ben txora na Facebook pamodi ten amor pa se povu. Nton nos imigranti nu ta poi dinheru pa kel mininu ba, kel mininu ô kel jóven ô kel mudjer ô kel ómi ô kel idozu pa pode ba salva vida na Dakar. Nos pulítiku ka ten kurason. Nos governantes ka ten kurason. Nton Francisco Carvalho ben resgata povu di Kabu Verdi. É pur isu ki N ta fla tudu imigranti li na Merka, gosi nu ka ta ben manda bidon, dja nu ta ben manda kontentor, nu ta ben manda kaxotis grandi. Purki kuzê ki ta kontise, Kabu Verdi ka pode vive di bidon. Bidon nunka dizenvolve Kabu Verdi. Bidon senpri mantém povu na pobreza. I u ki é inkrivel, ka ten Troka di bilheti. Francisco ta ba kaba, ka ten ningen pa troka bilheti pa paga. Nu ka meste troka bilheti. Ka meste. Bilheti ka ten trokada. Si na Merka ta funsiona, konta mas na Kabu Verdi. Kabu Verdi tudu koizas ta kria nos imigranti mas dor di kabesa. Nton Francisco ora ki e bai li, e ta ben papia ku nos sobri kuzê ki e tene pa el traze-nu na se bagajen. Purki ora ki Francisco ben Merka, Ke papia pa nos ki sta na Merka, é papia pa kel ki sta la na Europa. Nu ten ki faze live pa algen la na Europa, mo imigranti é un só. Diáspora é un só, ka ten dos diáspora. Anos é diferenti di ki PAICV, anos é diferenti ki MPD, anos é diferenti di ki o CID, anos é diferenti ku diputadu, anos é diferenti ku prizidenti da repúblika, anos é diferenti ku primeru-ministru, anos é diferenti ku ministrus di menbrus di guvernu. Anos. É pa iternidadi bandera di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi. Anos é spedju di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi. Anos é reprezentanti di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi. Para alén di nos ki ta poi kumida na meza di família, nos ki ta poi dinheru na banku, nos ki ta invisti. Invistimentu di imigranti na Kabu Verdi é kuzê? Faze kaza. Ki dia ki kaza é invistimentu? Bu ta poi na renda 20 kontu, 25 kontu, es ta rebenta-u kaza, es ka ta paga-u renda, bu ta paga lus, bu ta paga agu, pamodi kondisons ka ten. Nhos oi kuzê ki Francisco papia li. Djentis, mensajen di Francisco pa nhos. Kel-li, bo bu ta, bo bu ta ba ntripeta kuzê ki Francisco sa ta fla-u. Francisco traze es mensajen li mutu fórti, gentis. Gentis, mensajen li é mutu fórti. Para li, N da-l un pauza. Mensajen li é mutu fórti. Francisco papia kel-li pa tudu kabuverdianu. Nhos obi última palavra ki el ta tra di se bóka. Nhos obi. Ken ta sta pa ba interna na hospital ta fladu ma e ten ki paga kama ke piada e ta lel. Ki ideia keli? Keli é kuze? Pior inda go algen ta ten fidju na hospital ora di sai e e ten ki paga kama ke deta nel pa e ten fidju. N ten un amigu ki e ten un fidju el ku si mudjer ninhun ka ta trabadja. Kantu mininu nase, e bai pa buska e mudjer ku fidju la na ospital. Fladu, Omi, nhu ten ki paga kama pa nhu pode, pa nhos pode bai. Nhos sabe kuzê ki e fla? Fla, Nau, N ta dexa nhos ku mininu. N ta bai nton dexa mininu li. Infermera fla, Nau, spera. Omi, nhu é salbaxi dimás. E sai. Ma kel-li, kel-li é país ki algen ten ki paga kama pa opera, pa interna. Ki ten ki ta sai di hospital ten ki paga kama primeru. As ves algen ta fika na hospital ka ta sai poi ka ten dinheru di paga kama. E bu primeru pikenu foi na Piu Djentis, djentis. Algen ta sta pa ba inter. Djentis, es mensajen li ki Francisco fala é muitu forti. Agora, xa-m konpleta-l. Nhos sabe ki ta lugadu kes karinhu di difisienti dentu di Hospital di Kabu Verdi? Mo ki ta fazedu? Algen ki é manku ten se karinhu na kaza, abo bu sa ta ba nterna bu algen, komu ospital ka ten karinhu di algen transportadu nel dentu di ospital. Kuze ki kel algen manku ta faze? Bu ta entra kontaktu ku el, el ta lugau se karinhu, bu kel karinhu ki el lugau, bu ta leba pa ospital. Bu ta leba bu karinhu lugadu pa ospital. I ora ku txiga ospital, bu ten ki ten água. Água ka ten di bebe. Algen ki ba vizita-u ta kunpra água, ta kunpra água na loja di garafa, ta leba-u pa bu bebe dentu di ospital. Francisco inda ka papia tudu kuza. U ki é pior ki Francisco ka papia. Francisco fla, bu ta ba ten fidju, bu ta paga kama ki bu mininu nase na el. É, é un koisa inadmisível. Francisco fla, agora imagina, abo ku ka ten dinheru, abo ka ta trabadja, mo ku ta paga kama, ku mininu ta nasi, abo prenha, água, kuza dja rebenta agora, modi, nton bu ta pari na kaza. Pamodi na hospital bu ka ten dinheru di bu paga kama pa bu mininu nasi. Agora mas un koisa ku bu ta ten fidju, bu ka ten dinheru, es ka ta xau sai ku mininu di hospital. Si bu sta duenti, bu ka ta sai di ospital di ninhun manera, pamodi bo ka ten dinheru di paga kama. Agora, imajina un situason si bu ta mora la Tarrafal. Imajina si bu ta mora la Mai, la São Nicolau. É kel-li ki é realidadi di país. Agora, Francisco skese di un kuza. Modi ki abo, un duenti na ospital, pa bu ba vizita ospital, bu ten ki paga bilheti pa bu odja spetakulu di bu duenti riba di kama. É sin ki é pa N fla nhos. Abo bu duenti, el sta la ta móre. Abo pa odja bu duenti nun situason prekáriu, ospital, kama suju, lensol suju, kuartu banhu tudu stragadu i ar kondisionadu pretu suju, so puera, ka ten kondisons i duentis ta pasa difikuldadi, kumida di pésima kualidadi, inda bu inda pa oa djobe-l, pa oa vizita bu duenti, bu ten ki paga pa kunpra bilheti na portera, na porta, pa pode ba vizita bu duenti. Kel-li ki país? Kel-li é sô pa nhos ten un noson di un país. Pulítikus di Kabu Verdi, kuzê ki es faze povu di Kabu Verdi? Ami di kel-li nunka N odja na nha vida, nen na Senegal, nen na Giné, nen na Mosanbiki, nen na Angola. Nunka N odja na país, kes país ki nu ta konsidera pa nos é más grandi, más di kes, pa bo bu ta paga. Vizita di bu duenti na ospital. Nha jenti, abo ku tudu priokupason, abo bu ka ta trabadja. Si abo bu ta vivi ku 90 skudu pa dia, nhos imajina, Kabu Verdi é gravi. Francisco. Francisco Carvalho é úniku pulítiku ki ta konfronta ku es. Nunka nhos obi Nuias ta papia kel-li. Nunka nhos obi nun prizidenti di kanbra ta papia es prublémas li. Pamodi tudu ta fika kaladu, tudu é dibaxu di sistéma. Francisco é kel úniku ómi ki revolusiona menti di kabuverdianu. Francisco ben tra-nu medu di nu vive. Ami N ka ten medu, pamodi mi N sabe kuzê ki N sta papia, pamodi é verdadi. Ami antis di Francisco ben papia, ami N papia tudu kes kuza la. Má, obidu isu di bóka di un ómi ki sa ta konkorda pa ser primeru-ministru, kuzê ki u debe faze? Pô-l primeru-ministru na mon. El kaba ku tudu kes kuza li. Kama di grasa, ospital novu. Olavo Correia dadu 50 milhons di euro, 50 milhons di euro na 2016 pa obra kumesa na 2017 un ospital di ponta di 200 kama. Gentis, 200 kama. Nhos sabe ki ospital di Praia ka ten 50 kama? É dadu dinheru di 200 pa faze 200 kama ku más di kantu anbulánsia, ku tudu kondisons. Nu ka meste manda ningen pa Dakar, ningen pa pa Purtugal. Nhos ka ta kridita ki sta inda na fin di mandatu es sa ta ba faze un dilegasia di saúdi. N odja dia si ki es poi na notísia ki ministru ministru Figueiredo ki entra 2 dia atrás fla sa ta ba faze un delegasia di saúdi nen ka se na undi. Kabuverdianus i kabuverdianas, Francisco Carvalho sa ta ben Merka é pa nu en abrasal porque e sa ta da se vida pa nos. Francisco sa ta sa ta luta é un mison ke ten pa el kunpri ku povu di Kabu Verdi porque nu tene pulítiku ta entra magru ta sai gordu nu tene pulítiku ta entra na pobreza ta sai milionáriu nu tene pulítikus ki ses família sta tudu ben stadu na kusta di povu i povu ta enpobrisi nton situason di Kabu Verdi sta prekária Kabu Verdi ka ten nada di da ses fidju. Kabu Verdi ka ta produzi nada, zero. Mo ki un país ta dizenvolve sen produson? Mo ki un país dja ten más di 200 pur sentu di dívida interna i externa? Un país ki ta da i Kabu Verdi i i Kabu Verdi interilhas, ka? Kabu Verdi interilhas, ki é di barku 700 mil kontu anual ku Abraão Vicente pa pode ten transporti di barku, es ten 4, 5, 4 barku, kes fábrika sa ta trazeba X barku pa Kabu Verdi, kel barku di kabuverdianu ki ba tomadu, ki podu na mon di purtugês, ka ten barku, ka ten viaja, ka ten nada, i es ta resebe 700 mil kontu anual. TSV ku Lof Cylinder. Nhos sabe kantu dinheru ki dadu Lof Cylinder, ki é kel Icelander ki TSV bendedu, torna tomadu pa tras. Kabu Verdi sta na un buraku gravi, purki tudu dinheru di Stadu ta uzadu pa benefisiu di pulítiku. Óra ki pulítikus ta viaja, gentis, é un viaja di putaria i di paródia. É moku i mudjer. Kel-la ki é viajen di nos pulítiku. Pur isu ki Francisco Carvalho ta ben kai, ta ben korta tudu kel-la. I nos ki sta li na Mérka, nu a resebe Francisco dia 15 di marsu, otru sábadu, 4 óra di tardi na asosiason di Asosiason di Brockton, di Kabuverdiana di Brockton, na undi ki na undi ki Francisco ta ba fala-nu sobri Francisco ta ba fala-nu sobri kondisons ke tene pa el muda Kabu Verdi. Ka bu odja Francisco so na tilivizon. Ka bu odja Francisco so na Facebook. Bai bu bai prezenti, wá toka na Francisco pa bu el é real. Pa nu pode ba ten enkontru ku Francisco la. Ma tanben gosin li, gosin li i Francisco Carvalho sa ta ben un live ku mi manhan. Francisco Carvalho sa ta txiga, nhos obi li, Francisco Carvalho, algen dja pidi-m live gosi li, pa mi N ta faze txeu live gentis, algen dja pidi-m live gosi li, xa manda-l gosi li so pa el pode ten noson modi ki N sta. Francisco Carvalho ta sta na live ku mi manhan, dia 10, 4 ora da Amérika. 7 óra di Kabu Verdi, 8 óra di Purtugal y 9 óra di Fransa. Purki Francisco sa ta ben se kaza. Kaza di Francisco é nos kurason, dentru di nos. Purki é li ki sta Kabu Verdi. Si Francisco sa ta transforma Kabu Verdi, é nos kurason ki sa ta transforma. É ka prédiu nau, obra ta pasa, ta kaba. É ka trabadju nau, é nos kurason ki ta alimenta alegria, pas, trankuilidadi, saúdi, tudu kel-li, edukason, konhisimentu, oportunidadis, agrikultura, peska, tudu. Isu é Francisco Carvalho ki sa ta ben muda mo Ibrahim Traoré na Burkina Faso. Kantu Ibrahim Traoré toma Burkina Faso, tudu algen dimira pamodi mo ki un joven pode muda Burkina Faso. E kore ku franses, e kore ku europeu, e kore kes moku, e fla nos país ta produzi porque nos país é riku. Francisco Carvalho dja odja ki Cabo Verde é riku. Nhos sabe pamodi Cabo Verde é riku? N odja José Maria Neves, José Maria Neves papia un pior asnera bosta di se vida. E fla ki Cabo Verde é kantu Deus sukudi mon kes restu, re, nhos sabe kuzê ki é restu, ka? Restu, restu é pa bota, restu é pa da katxor, é pa bota porku, restu, agora ku kume restu é pa, é pa da limária, ka sin? E fla ki Deus sukudi mon kel restu kai kes 10 gronzinhu di tera. José Maria Neves, presidenti di restu ki Deus bota. El é papia kela. É un vergonha N ten un presidenti ta fla-m Kabu Verdi é restu ki Deus faze. Kabu Verdi é kurason du mundu osidental. Abo ki dia ki kurason é restu? Nada se perde. Tudo se transforma. Lei de Lavoisier. E também o Descartes disse na Problemática do Conhecimento, Coegito ergo sum. Logo penso, eu existo. Então é a luta das forças contrárias, que é uma dialética que ta faze nada ser o mesmo. Então Cabo Verde sa num transformação. di forsas kontrária, di bandidus, kuruptu, Francisco é kel omi onestu, umildi di povu. Nton sa kel géra li, kel konflitu li, purki nada é u mesmu. Nton agora é óra di nu rasebe Francisco Carvalho, purki Francisco Carvalho é un omi enviadu pa Deus. É li ki sta diferensa. Tudu nos Deus faze-nu, ma ten algen ki ta dadu un kualidadi ki Deus ta da-l. Kualidadi di Francisco é ben salva povu di Kabu Verdi, é ben tra povu di skravidon spiritual, povu di un skravidon di pulítikus ki torna pulítikus torna donu di povu di Kabu Verdi. Es bende txon, es bende mar, es bende Aeroportu, es bende avion, es bende barku, es bende tudu kel ki es ten di bende. Francisco é kel ómi ki ben tadja pa ka bende más. Nu ka pode bende más. Modi ki un país, un país 99,9 pur sentu é sô mar, nu ta pasa fómi di pexi? Nhos responde-m. Nhos responde-m. É uns koisas absurdu mê. Modi ki un país 99 por sentu di Kabu Verdi é mar, nu ka ten pexi, bu ta atxa algen ku falta di pexi di kume. Modi ki un país 99 por sentu di mar ta falta agua na tornera pa algen bebe? É so tra salitra. Gentis, agu ki sta na mar ka ta kaba. Kabu Verdi ten mas agu ki tudu país na mundu. Pa nos é mar. Anos é povu das ilhas, povu do arquipélago, é ka sin ki ta papiadu. Anos, si ka txuba ka ben nunka mas na Kabu Verdi, so bu tra agua, salitra di agua di mar, mo é agu ki ka ta, si Kabu Verdi si ka kudadu ta funda dentu di mar, pamodi é so mar, Kabu Verdi é mar, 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 mar. Pulítikus di Kabu Verdi ta renda mar Pa europeu ba piska. Mo nhos é bandidos propi. Es ta da chinês, japonês, otu povo pa ba kume di nos mar. Pa es pode recebe dinheiro. Nos pescador na miséria, nos pexeira na miséria. Peixe di Cabo Verde é saúde, é hospital, é medicamento natural. Pamodi ki europeu ta pega nos atum? Peixe mais caro di Cabo Verde, do mundo. Na Merka, un kilu di atun. Bu ta, un, un kilu di atun bu ta paga más di 5 kontu. Un kilu, é ka un libra nau. Un kilu di atun bu ta paga más di 5 kontu. Guvernu di Kabu Verdi bende un kilu di atun pa 3 eskudu. Mo nhos é mau. É kel-li ki Francisco ta ben trabadja kel. Ya, nhos pode ben piska li nos mar, ma nhos ten limitason. Nhos pode ben piska li na mar, ma nu ten ki ten fábrika di pexi, nu ten ki ten barkus na mar. Ah, bu kre ben faze turismu na Kabu Verdi, ma nu ten ki ten transporti, nhos ten ki faze no hospital. Odja li, Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, kes a foi disgrasia di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Ami, presidenti, primeiro ministru di Kabu Verdi, Sal i Bovista tinha ki tinha pilon di hospital. Gente, é verdade ou mentira? Ami, primeiro ministru, Sal i Bovista tinha ki ten un, un, un hospital di ponta. Nem ka ta gasta, es ka ta gasta nenhum dinheiro. Es vai assim, ok, nu ta da nhos mar, kel praia li nhos toma inteiro nhos faze hotel, mas nhos faze no hotel, un, un hospital pelo menos ki ten 100 kama, 2 bloku i 10 ambulância. Pamodi, abo modi ki un turista ta sta na Cabo Verde? Odja, nhos odja, ami é técnico di ecoturismo. Turismo, definição do turismo. De turismo, que turismo ecológico, você falou definição do turismo. Turismo é o setor mais rentável do mundo. Turismo é um setor, é que um é com propriedade. Turismo é um meio de bu fazer dinheiro que é uma máquina, fábrica de bu fazer dinheiro. É o setor mais rentável do mundo porque pa bu ten turismo bu ten ki ten vários setores pa pode envolve na turismo. Bu ten ki ten banku, bu ten ki ten hospital. Anos nunka ten hospital. Bu ten ki ten transporte, bu ten ki ten kultura, bu ten ki ten vários, bu ten ki ten tudo, estabilidade política. Bu ten ki ten tudo condições pa turismo entra. Agora nhos imagina li, Sal e Boa Vista. Si un avion sai di pista, da na, da na obra, ô rabenta un koisa, ki sta 50 algen na txon, N ka ta dizeja, 50 brankus na txon, meste tratamentu, es ta móre moku. Ka ten ospital na Sal, ka ten ospital na Bovista. Ka ta fazedu operason na Sal, ka ta fazedu operason na Bovista. Nhos sa ta un disgrasa di nos pulítika. Nos pulítikas, anhos é irresponsável. Anhos é algen irresponsável. Agora, em vez, a mi como primeiro-ministro, N ta fla, não, Sal di Bovista tem ki, nhos kre, nhos kre praia di mar pa nhos faze hotel, pa nhos ben traze nhos negócio, ma pa nhos faze hotel, primeiro nhos tem ki ten hospital. Nhos ka pode ben poi uma lugar ki ta leba 2 mil turista, agora bo ka ten hotel go pa recebe 2 e, e, e hospital pa recebe 2 mil turista. Nhos é, Hotel é H-O, é H-O. Hospital é H-O. Símbolo de hotel e de hospital é tudo dos é H. Bu ka pode ten hotel, sal ta entra 300 mil turista, na mínimo, ma ta txiga 400 mil anual. Ka ten hotel, ka ten hospital. Agora, kuzê ki Francisco sta ben traze? N ka sta ta ben da nhos aula di turismu gosi li, pamodi kel-li ka vale a pena. N sta mostra nhos un kuza. Francisco é kel ómi ki ta ben resgata Kabu Verdi. Francisco é kel ómi ki sta ta ben luta pa kel ki sta pa ka bai. Francisco sta ta ben luta pa kel imigranti ki koredu kel, kes tudu jovens ki sai últimu sénpri, é mais di 50 mil jovens. Francisco é kel ómi ki ta ben leba tudu kes algen pa Kabu Verdi futuramenti. I anos ki ten 20, 15, 30 anu na Mérka, nos nu ta regresa pa Kabu Verdi pa nu invisti pa kes jovens ki sta na Kabu Verdi, pa nos família, pa komunidadi. Kada algen na se ilha. Imajina, Fogu, Fogu, nhos ta fala-m di Nuias. Nhos responde-m. Xa-m dimostra algen di Fogu un kuza li. Fogu é ka fogu, fogu é un mina di rikeza inkondisional pa Kabu Verdi. Na kada família ki sta na Fogu, tudu es ten família na Mérka. Imigranti di Fogu ki sta na Mérka é dos ô três ô kuatu ô sinku bês más di ki populason ki sta dentu di Fogu. Vulkon di Fogu é un rikéza, é un patrimóniu mundial. El ta faze parti di transformason klimátika ô di akesimentu du mundu, di un meiu, pamodi é poku país na mundu ki ten vulkon. É kontadu na dedu. Nhos sabe kel-li? Nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza li? Mar di Kabu Verdi, pa kuantidadi di pexi ki mar ten di Kabu Verdi, nu ta viveba sô di mar, sô di péska. Agora, ten un koza ki N ka ta persebe na Kabu Verdi. Kel-li tudu Francisco ten. Francisco sta ta ben Merka. Ami N ten ki ten un reunion ku Francisco. Ma un reunion sô mi ku Francisco, pa N pa N bai ku kes ideias ki N tene pa N fase Francisco, kel-li N sa ta ntrega, kel-li é un é un patrimóniu pa pa tra koitadu di mizéria. Nhos odja un situason li. Nhos sabe kantu bilhons di tonelada di sal ki sta dentu di mar di Kabu Verdi? Sal ta txomadu oru branku. Gentis, nhos responde-m kel-li. Kel-li ningen, kel-li, kel-li ka ten ningen ki ta faze kel kálkulu li. Kantu oru branku ki Kabu Verdi ten? Sal. Tudu ilha é dentu di sal. Nu ka ten un fábrika di produson di sal. Kel-li, kel-li ki loucura! Francisco pensa na kama, algen pa ba ten fidju pa paga, ma abo si bu ka ten kondisons di, si ka investidu na kondisons ki país ten, kama bu ka pode paga, evidenti, é un koisa feiu, ka sin? Francisco ten 100 por sentu di razon, mas si nu tinha fábrikas di sal na tudu ilha, imajina kantu milhons ki Kabu Verdi ta fazeba anual pa mandaba sal orgániku, sal puru, sal linpu, sal ka sal podu iodu nau, é un sal linpu. Kuzê ki bu ta faze? Bu ta sporta sal di Kabu Verdi pa tudu parti di mundu. I kaba go un koisa ki é inkrível, sal é autosustentável e sustainable. What is meaning sustainable? Na Cabo Verde, pa más bu panha sal, más mar ta produzi sal. Kel é un koisa fascinanti. Na, agora ki bu ta produzi sal, bu ta transforma água di mar tanbê na água doce. Kel korrenti di mar bu pode transforma-l em energia, kel é só mar. I dispôs, dentu di nos mar, anos é kurason di Osianu Atlántiku, abastisimentu di tudu barku, di avion, di tudu ki ta pasa ta kruza Atlántiku. Kabu, pulítikus di Kabu Verdi, anhos é mizéria! Carlos Veiga, Ulisses, Zé Maria Neves, pesoas, nhos diskulpa-m kuzê ki N sta fla nhos, é pesoas ignoranti peranti rikéza di Kabu Verdi. Es ta fla-u ki Kabu Verdi é póbri. Só pa nhos tene un noson, nu ten mais di un milhon i meiu di povu ta vive na Europa i na Amérika. Gente, é inadmissível! É inadmissível bu ten 1.5 milhon di kabuverdianu, mutu más, ta vive na primeru mundu, na Amérika i na Europa. Na Europa, óki N foi na Purtugal, na Spanha, na Itália, na Lixenburgu, na Suísa, na Suésia, na Holanda, na Alemanha, na tudu país di Europa bu ta atxa kabuverdianu. Anos é un produtu brutu. Kabu Verdi ten oru branku, ki é sal. Kabu Verdi ten sol 365 dia, ki non so pa turismu. Kabu Verdi é un ospital. Kabu Verdi bu ta txiga la ka ten poluison. Kabu Verdi ka ten nada. Kabu Verdi ten so natureza. Kabu Verdi nada ka ten. Kabu Verdi ten so natureza. Tudu sta brutu i virgem. José Maria Neves fla ki Kabu Verdi é un restu ki Deus baza. Ku, ku, Zé Maria Neves ka ten nunhun noson di Kabu Verdi. É ka ten noson di puder di kapital humanu ki Kabu Verdi ten. Yo me hablo un poquito de español. Normalmente todos los caboverdianos hablan. Aqui, quando chegamos à América, la primeira língua que nós aprendemos é espanhol. Antes de hablamos, aprendemos inglês. Nós hablamos espanhol, mais nous, nous parlons français parce que tu sais que quando j'ai étudié les secondaires e école, les Cabo Verde, les cycles préparatoires, c'est l'obligation que tous les étudiants, tous les enfants, je pense que nous sommes, nous sommes dans la, dans la, la cycle préparatoire, c'est l'obligation que tous les étudiants étudient français. Si, si, nous, si nous bien repara, si nous faisons la comparaison avec les Américains, nous sommes polyglottes, nous te falamos mais que 50, nous parlons beaucoup de langues. C'est, je me hablo espanhol, je parle un peu de français, mais je, je comprends français. Je comprends un peu l'italien parce que j'ai, eu capito um, um, um pouquinho de italiano. Eu falo um pouco de português. Não é somente, não é somente Alex, não. Isso é global. É global. Português. I speak English because I'm in the United States of America. Ainda fala crioulo. Cada cabo-verdiano, por, por nascença, não tem que ter três línguas na tudo cabo-verdiano. Tem alguém que tem cinco, tem alguém que tem seis, tem alguém que tem sete, tem alguém que tem quatro, mas três. Crioulo, português, espanhol e língua faz e francês. Chama francês. Então, o que é que acontece? Oh, que tu compara um capital cabo-verdiano com um americano. Americano está para inglês. São inglês. Minha trabalho ainda traduz, oh, aquele em espanhol e mim que se chama, que esse que se aperta de mim, mim que está traduz na espanhol. Oh, que tenta papel português e mim que está papel na português. Oh, que está papel na francês, mim que também traduz na francês. Dentro de trabalho. Ainda fala quatro, três línguas, tudo, ao mesmo tempo, ainda papel com três, para mim, ainda trabalha na minha imigrante. Então, o que é que te acontece? O que é que te acontece? É uma riqueza que o José Maria Neves que tem noção. Políticos de Cabo Verde. É por isso que Francisco Carvalho tem que ter vantagem de todo esse capital ali. É um capital humano. Cabo Verde é, é procurado na toda parte do mundo. Não onde no Bahia nós é grande trabalhador. Então Francisco Carvalho, que bem merca, nós imigrantes não temos que falar de nossa preocupação. A mim onde que alguém que está tá fazer questão disso na linha de frente. Na linha de frente. Eu sei para onde. Para onde está dando confiança. Políticos de Cabo Verde que sabem poder de imigrante. Esse é que é imigrante. Esses bem estudam na universidade, eles regressam. Esses que dinheiro no banco, bidon, manda caro. Aquele é que é conceito de imigrante. Não, é que assim não. Imigrante é ser humano cabo-verdiano que tem mais capacidade que povo que está dentro de Cabo Verde. Mas não sei fora de país, não é que Cabo Verde que nós. Não nos representa Cabo Verde. E Cabo nos é responsável de língua de Cabo Verde, de cultura, de gastronomia, de música, de vivência. De... É nós que tem China, Cabo Verde, fora de Cabo Verde. Então, Francisco Carvalho é aquele político que também faz. Francisco tem que parar. Se Francisco. Nós ouvimos. Se Francisco tem cabeça, sempre muito tem. Por isso que não tem que pôr Francisco. Francisco está pensando no povo. Francisco só trabalha para ele. Francisco trabalha para outros, para o povo. Então Francisco Carvalho, presidente do PAICV, concorre pela legislativa, todo imigrante tem que dar um voto total. Eu sei por onde. Com aquele todo capital humano que Cabo Verde tem, tudo aquele capital do turismo, tudo aquele capital do ambiente, tudo aquele capital, tudo. Cabo Verde, Cabo Verde é rico, man. E na Cabo Verde mora, te vive menos de 500 mil alguém. Como é possível um país que vive menos de 500 mil alguém rico? Alguém para uma visita para o doente no hospital tem que pagar. Tem que comprar bilhete para visita para o doente no hospital. Tem que pagar cama para um, para um menino bater, para uma menina bater um filho. Você paga TAC dentro do hospital, hospital público, TAC go, aquela máquina de TAC é privado. Gente, cartaz dia 6, hoje cartaz mo que está. Show manhã, Francisco Carvalho na voz do povo. Gente, um coisa que ligo. Aquele encontro de mim com o Francisco ali, já me falo com uma coisa muito importante. Eu só estou hoje aquele homem ali, Alex que se ali, é coitado que se ali, a voz do povo que se ali. Aquele homem que se ali é um coitado de povo que está morrendo na Vila Nova. Eu só estou hoje. Aquele foto ali, é tem uma história nele. Xa-m konta nhos stória di kel fotu li. Xa-m guenta li si ni pa nhos odja. Xa-m pô-l ali ki nhos ta pode odja. Xa-m abri-l más grandi. Kel fotu li, N ba Fransa un atividadi fetu Cabo Verde Expo something art, something business art, business ki digo. N ba representa artezanatu di Cabo Verde tudu na nha kusta. Ningen pagan nada. Kantu N bai, ami N ka se si Francisco sa baba. Kantu N bai, nton komu ami N ta fazeba live na CV Diáspora, nton tudu pulítiku tenta tra kapitalizason di nha influênsia. Gentis, ora ki bu ten konsiensia di bu valor, ningen ka ta subiu li. É li ki sta diferensa. Nton, sabe ekipa di mpd di guvernu en pezu, es ben más di 28, más di 30. Staba so algen di mpd. Francisco staba la el so. Nhos obi kuzê ki kontise li. Ami, ministru, tudu, enbaixador, tudu algen kre tra fotu ku mi. Tudu mundu sa faze fotu ku mi. N odja Francisco, N ba da un, un, un sai pa N ba djobe un kuza. N odja Francisco. Fla Francisco, ben li, ma sima N sta fla nhos li, gentis, di fundu di nha kurason. N fla Francisco, ben li, bo sa ta da pa dodu ô kuzê, mos? Ma gentis, sima, sima N sta papia ku nhos. N fla Francisco, presidenti di kambra, nhos imajina puder di Alex. N fla si, Francisco, abo bu sa da pa dodu ô kuzê, mo? Abo ku tudu mundu nha tras ta faze fotu ku mi poi si ta tra proveitu di nha imajen pa algen pode ba vota na es abo bu ta fika li N pega Francisco N leba-l na nha meza nu faze kel fotu li N fala bo é futuru primeru ministru di Kabu Verdi Francisco xintiba baxu pamodi kel kau interu era so mpd nton kuze ki N kre fla kada un di nhos Abo é un puténsia di Kabu Verdi, mai ku Francisco Carvalho. Dia ki bu konsigi mostradu bu puténsia, jamais Kabu Verdi ka ta vive na mizéria. Bu famílias, kes jovens, kes kriansas, kes mudjeris, kes di saúdi, piskador, pexera, rabidantis, kondutor, tudu nos nu ta dizenvolve paralelamenti djuntu purki Kabu Verdi é un só povu, un só nason. Si nos tudu konsiensializa, nu atxa pulítiku ki é Francisco Carvalho, un líder, pa konduzi-nu kel kaminhu, tudu ta benefisia. Ti un algen ki é pulidor ta benefisia. Sabe pamodi ta benefisia? Pamodi país ta muda di statutu. Pamodi país sta ti algen ki ka ta trabadja pode pagadu dinheru na kasa. Pamodi trabadju ki ka ten tadju di faze. Kes idozu ta ba ospital ka ten ki paga kama, ka ten ki paga vizita, ka ten ki paga medikamentu, ka ten ki paga skola, ka ten ki paga kel-li. Bilheti pasajen sima el fla 5 kontu, ten kau ki é 4 kontu, ten kau ki é 3 kontu, ten bilheti entri ilha na barku ki é 500 skudu, ten di 1000 skudu, di 800 skudu, ten Oportunidadi pa tudu algen. Ten lugar di bende karu, lugar di lava karu, lugar di luga karu, lugar di luga moto, lugar di bende moto, lugar di bende bisikleta, lugar di luga bisikleta, lugar. Kel-li é sô na transporti ki N sa ta fla nhos terestre. Ten barku entri ilhas, ten avion pa tudu kau. Nton, é kel-li ki Fransisku ta ben traze. Abo Kabu Verdi é riku. Kabu Verdi é país riku. Imajina Karnaval di São Vicente, tudu kes festival la ta kapitalizadu en benefísiu di povu. É tanta rikéza ki Kabu Verdi ten ki pulítikus ta vive na kusta di povu. Rikéza di povu sta tudu blokiadu. Kabu Verdi ka ta produzi nada. É Francisco Carvalho ki ten ki ben disblokia menti di Cabo Verdiano. Tudu Cabo Verdiano tene menti blokiadu pa políticos di Cabo Verde. Sta fitxadu na kadiadu. Francisco ta ben rebenta kadiadu di menti, korenti di menti di tudu algen. Jornalistas di Cabo Verde, txeu ta kria ses própriu kanal di jornalismu, txeu ta kria ses própriu enpreza di komunikason, di publisidadi, purki nu ka meste ten RTC ku más di ka se kantu algen, ó, kua oji Prugrama é dos tres prugrama, kes otu é nuvela, filmi. Modi ki un ku un enpre RTC o TCV ka pode e ten algen em excesso dimas. Ami mi so N ta faze live, N ten mas algen ki es, N ten mas kapital di audiensia ki es ki fari go. Imajina! Nton tudu kel-li é perdas. Bu ta ba parlamentu nu ten diputada mas djenti. Txê nhos responde-m modi ki Kabu Verdi. Ten diputadu más di ki parlamentu na Holanda, na Suísa, na Suésia, na Noruega. Nu ten 72 72 diputadu, diputadu, N ka sta fala menbru di guvernu, diputadu, país ka ta produzi nada. Nhos odja dinheru, nhos odja dinheru ki ta pagadu na viaja, na hotel, na subsídiu, tudu pa kes diputadu. Kuzê ki diputadu ta faze pa Kabu Verdi, nha jenti? Francisco ta ba korta tudu kel. Jentis, Francisco maioria kualifikada, diputadu ten ki reduzidu. Kabu Verdi ka meste más di ki 30 Ta reduzidu ma pa baxu di 50 pur sentu, un 40 pur sentu di diputadu ta fika. Kabu Verdi 30 diputadu é sufisienti o menus. Nu ka mesti kes doidus na parlamentu la ta vivi na kusta di stadu, na kusta di povu. Kuze ki kes tudu diputadu ta Ten diputadu ta bai ta fika so a durmi, otu ta bai tudu rasekadu. Ta viaja ta bai tudu rabentadu ka ten otu nen papia ka ta konsigi papia Kabu Verdi ten 10 ilha bu ka ten nisisidadi di bu ten na un ilha 5, 6 diputadu un algen ta reprezenta se país ta reprezenta se ilha un di PSV un di MPD pontu é, é 10 é 10 é 9 ilha habitada 9 ilha habitada kada ilha 2 diputadu Santiago pode pôr 5 bu ten 9 vezes 9 vezes 2 9 vezes 2 18 mais 5 di 9 vezes 2 18 mais 4 ki ta bu ta aumental pa uma ilha de Santiago bu ta pol ta dau 19 19 23 diputadu é suficiente dentro di parlamento ou é kantu dinheiro ki bu ta guarda kantu dinheiro ki bu ta salva nu ka meste ten ministro di keli ministro di kel otu ministro di kel otu nu ka nu ka meste kes loucura la Ministro so pa viaja, ministro ta vive ta ka ta gente é, é, é por isso que país ka ta desenvolve. José Maria Neves é um desgraça de Cabo Verde. Ulisses Correia Silva é um desgraça de Cabo Verde. Carlos Veiga foi um desgraça de Cabo Verde. Gente, gente, não ta papia com nós com convicção para mim sabe que não ta papia com nós. Único alguém que Cabo Verde precisa de uma transformação. Uma mudança. É por isso que hora que Francisco, mais uma vez, Francisco está também América dia 13 e ta txiga Merka. Dia 13 e ten enkontru, e ta fika di dia 13 ti dia 16. Nton e ten enkontru la na Asosiason Kabuverdiana di Boston, dia 15, 4 ora di tardi. Tudu kabuverdianu pa bai rasebe informason di Francisco Carvalho. Kel-li é un koza fabulozu. Ka bu ben perde es oportunidadi, purki el e ta papia sima e ta pensa, sima povu ta xinti. Nton, nos imigranti anos é abandonadu. Nton, ka nhos perde es oportunidadi li. Asosiason Kabuverdiana di di Brockton ta tene Francisco dia 15, 4 óra di tardi. Agora, ten otus anúnsiu, otus prugrama dentu di Amérika ki inda N ka pode faze purki N ka foi indikadu a papia del, purki Francisco ta sta li, ten uns inventu ki Francisco ta ba partisipa tanbe, ma kel-la é so ku autorizason ki N ta papia, purki abo ka pode pasa riba di instituison ô di organizason ô di asosiason. Bu ka pode pasa riba sima pulítikus di Kabu Verdi, es ta pasa, es ta es ta kaga na algen. Pulítikus di Kabu Verdi ta trosa di algen, es ta faze, es ta disfaze, es ka ten responsabilidadi ku ningen. Nton Francisco sta ben kaba ku kel-li. I pulítiku ki roba ten ki a kadia. Kel-li, kel-li ki povu, povu di Kabu Verdi, Francisco ta ben pô-nu moda sistema europeu. Bu roba, bu ten ki poi dinheru pa tras i bu ten ki koredu kel. Pulítikus di Kabu Verdi ta roba, ka ta provadu, kai ta mudadu di un ária pa kel otu. Ala merkadu di koku, 10 milhon. 10 milhon so militantis di PICV ki pode vota. Uh, António Cardoso, li ka sa faladu so militanti ki pode vota. Sa ta fladu pa ba enkontru ku Francisco. Pamodi Francisco sa ta ganha PICV e Francisco sa ta ben ser primeiro-ministro. Nton é di gosi li pa nu kumesa faze-l kaminhu pa primeiro-ministro. Gentis ki ta vota é so militanti, ma Francisco é más di ki militanti. Francisco bu ta bai, bu ta pode ba inspira, bu ta pode ba alimenta, bu ta pode ba abrasa, bu ta pode ba, ba, ba tra, ba xinti liberdadi. É ku Francisco Carvalho. Cabo Verde tem ki muda. Nu tem ki traze história de Cabo Verde pa dentro di nos vida, pa dentro di nos casa. pa dentru di nos skola, dentru di jardin, invisti na futuru, nova gerason, flores da revoluson, as crianças são as flores da revolução, a razão da nossa luta, Amílcar Cabral. Devemos pensar com o nosso com a nossa própria cabeça. Kel-li Cabral papia. É ka kes palermas ki nu tene dentu di Kabu Verdi ta pensa pamodi Zé Maria Neves é más di intilijenti, kel otu é más kel. Si si José Maria Neves éra intilijenti, si Ulisses éra intilijenti, si Carlos Veiga éra intilijenti, Kabu Verdi ka staba sen avion, sen barku, sen ospital, sen kel. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Abo ki dia ku un ómi intilijenti ta traze disgrasa? Ten kaza para todos ki za ti inda la fitxadu. Kaza ta ronba. Koitadu na baraka. Francisco primeiro ministro ta toma kes kaza para todos moku. N ta, N ta garanti nhos na menos di ki 6 mes kes kaza ta sta tudo okupadu pa, pa koitadu. Pamodi dja sta txeu di sufrimentu. É pur isu ki N ta fla nhos, dia 15 Francisco ta sta na Asosiason di Brockton i 4 óra di tardi na Brockton pa tudu algen, Asosiason Kabuverdianu di Brockton, pa tudu kabuverdianu bai. Bo ki é di Fall River, bo ki é di Pawtucket, bo ki é di New Bedford, bo ki é di Boston, bo ki é di di undi ki for, di Amherst, na undi ki for. Gentis, é un oportunidadi úniku di un ómi ki ta salva i ta liberta Kabu Verdi i ta tra povu di skravidon pa Téra Prometida. É un oportunidadi úniku. Francisco Carvalho. I dispôs N ta ben traze nhos más informason. Mas manhan, na live, nu ten ki ben kalka Francisco. Tudu kes koiza ki Francisco fla, el ten ki ben konfirma li na live. El ta sta li. Óra ki N fla kalka Francisco é ku verdadi. Un kuza ki bunitu ki Francisco fla-m, el fla-m, Alex, fala verdadi. Bu ka ten ki pensa. Ómi ki ta fala verdadi, ómi ki ta vive na verdadi ka ta pensa. Verdadi é ka foi pa pensa, verdadi é foi pa pratika. Kel-li é un sabedoria inkrível. Bu ka meste organiza pa bu pâpia verdadi. Verdadi ta sai natural. Pamodi verdadi é un só. Nton, Francisco é kel ómi verdaderu di Kabu Verdi. Óra ki Francisco ben pa live manhan, manhan ka nhos skese, 3, 4 óra di Kabu di Amérika, 4 óra di Amérika, 7 óra di Kabu Verdi, 8 óra di Purtugal, 9 óra di Fransa, di Olanda, di Suésia, di Suísa, di Itália, di Inglatéra, di di Dinamarka, di Spanha, pa nhos sa tudu Lixenburgu, Béljika, tudu kabuverdianu ki ta ki é fiel a vós di povu, ki é fiel a bu pesoa, manhan ka nhos perde. Manhan ka nhos perde. Nhos marka kel-li na kabésa, nhos ba deta, pamodi manhan Francisco ta sta li róstu a rostu ku nos diretamenti na mumentu sertu purki nu sta tudu ta luta pa un Kabu Verdi para todos i nos lider, nos arkitetu, nos kondutor, nos lider é Francisco Carvalho. Pur isu ki militantis di paicv nhos toma konsiensia, nos ki é ka paicv nu sta ta luta. pa labanta, pa rususita paicv, purki paicv na mon di Nuias é di Ulisses Correia Silva, guvernu na mon di Ulisses Correia Silva é na mon di Zé Maria Neves, Zé Maria Neves komu primeru presidenti di Repúblika é donu di paicv. Será ki bu kre pa bu partidu fika na kel triangulu la? Será ki bu kre pa ka ten mudansa? Abo nton é un bes bai. Mizéria un bes bai. I mizéria ten un koiza, mizéria ta produzi otus kondisons ki é prigozu. Nhos sabe kuma mizéria ta produzi duensa, duensa mental. Ok? Spera N responde mos li. Sini djentis, dja N sta tudu manhan. 3 óra di tardi di Amérika, 7 óra, no, 4 óra di tardi di Amérika, 4 óra di Amérika, 7 óra di Kabu Verdi, 8 óra di Purtugal i, i, i 9 óra di Fransa, di Olanda, di Suísa, di Suésia, di Dinamarka, di Luxemburgu, di Béljika, di Itália, di Spanha, nu ta sta ku Francisco Carvalho na Voz di Povo, kanal di povo. Kanal ki, sta, ki onti nu txiga pela primeira vez ki Facebook dexa-nu, nu txiga 2 milhon i tal di viu. É un koiza fascinanti ku un tilifoni. RTC ku más di 30 funsionáriu, ku más di 10 kanbra, ku más di 10 karu, ku más di 20 konputador, ku más di ka se kantu lus ku eletrisidadi ki es ta gasta, ku ar kondisionadu, ku ropa, ku makilajen, ku kablereira, ku tudu kel disparati, ami N ta ultrapasa tilivizon di Kabu Verdi na viu más di dos, tres bes. 2 milhon na 28 dia. Nhos sabe pamodi? É pamodi nhos. É pamodi nhos. É pur isu ki Francisco sta li. I tudu pulítikus sta priokupadu pamodi es ka ten ben vós di povu. Li é fitxadu pa kuruptus i pa bandidu. Kel kanal li, ami N ka meste nunhun di kes pulítiku la pa ben li. Li é skluzividadi di Francisco pa senpri. Pamodi pa bandidu nu ka meste li, es ta fika ku ses tilivizon. Li algen ka ta ben promete pa ben konta mintira. N ka ten oportunidadi mas. Ninhun pulítiku ka ta ben li na kel pájina li. É pájina skluzividadi Francisco Carvalho. Di nos ki é povu. I di algen ki ta luta pa Kabu Verdi. Ka kuruptus, bandidu ki ta vive a kusta di povu di Kabu Verdi, povu na mizéria. Nton manhan ka nhos pirdi kel live ku Francisco. Tanbe tanbe fala di anúnsiu di inventu ki el ten na Brockton i tanbe el ten otus inventus ki N ta spera ki el ta pode anúnsia, axu eu. I purki N sabe N ka pode papia purki N ka ten autorizason pa N ta respeita organizason purki ami é ka ditador no. Ma na nha pájina go é mi ki ta manda. Ali goi di meu, mi ki ta paga tilifoni, mi ki ta paga internet, mi ki ta paga nha tenpu, mi ki ta faze tudu. Tudu li é di meu, mas é di nhos tanbe. I algen ki ta disrispeta vos di povu ta ser blokiadu. Ka meste kansa kabesa. Ami N ka kontra ningen, N ta blokia-u. Prontu. Bu ka ten nada di faze li si bu ka sta ta da nun kontributu pa ben. Li é Francisco Carvalho. Manhan ka nhos perde Francisco Carvalho. 4 hora da América, 7 hora de Cabo Verde, 8 hora de Portugal, 9 hora de França, de Holanda, de Suíça, de Suécia, de Dinamarca, de Noruega, de Itália, de Espanha, Luxemburgo, de Bélgica. Nu ta sta li em cheio. Em ponto. E dispôs mais um coisa. Francisco, dia 15 de março, ele ta sta naquele pilão da associação, que é a Associação Cabo-Verdiana de Brockton, ki es ta ten enkontru ku kabuverdianu 4 óra di tardi, pa tudu algen sta la, sábadu, prósimu sábadu. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi, thank you, thank you, un beju pa kada un di nhos, ki Deus ta bensua nos kaza, ta bensua nos família. Nton, nhos konpartilha pa ten más inpaktu, pa Francisco ser más risibidu. Má N ta torna ben ta faze publisidadi ti kel enkontru na Brockton, pa tudu algen bai la en xeiu. Thank you, thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau, txau.